Pirthe along mahang thektanglo pulote arnisi ma arnisi abangke maduta chevoivek nangpo. Bonta bangphutin aphan setame apor lapen arni kaprek jampo aphan chotlo. Lasonsi kedamtang Paipai niphai 14 adap Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohon Bey bangso pirthe pen che-o tekangsi sangtet cho-en damtanglo. Socheng Dhenta constituency along khei apharman kachesong karjap thip abangphu Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohen Bey kedamtang Paipai niphai 14 adap porphai 6 malom bangso pirthe pen che-o tekangsi sangtet cho-en damjuilo. Bangso ahut alangli chor Merina Rongpharpi lapen asomar banghini Ruve Bey akleng lapen Birta Bey akibi atum aphan pamo tekanglo. Karlitang Mohen Bey arong chevoi-etlo pu pen Socheng Dhenta constituency arat atum manghu prongsi ningduk chepaklang ponlo. Athe karlitang Mohen Bey pirthe dotik ahut Socheng Dhenta constituency arat aphan asontin akesung keboi kedo-an ahut setame kachesong karjap dum thit anokbe polo. Lasi non apor Socheng Dhenta constituency arat along son thakthak kachepaduk abangphu avelo pusi Socheng Dhenta constituency arat atum chethan pon rinti. Karlitang Mohen Bey lapen police army pupe aron re pen rat aphan kepasungji apor ahut pute phere re pin pen kachesong aphi chiroi re pin abangphulo. Lapen kaike rat angbongsi kedodun thip abangphu lapen Socheng Dhenta anokbe povek puke kadokave arat tame chini pame. Lasi alangliphan kanghon kangjinso lapen ning kachethe arat lapen ahem asor atum rong kangsam thondamde aphrang mate kedamtang Paipai niphai 15 arni karlitang Mohen Bey aphan abang arpum hem pen Rongmongve angkang along gari pen pajuidam. Halapu EM barim Mohen Bey kachevoijui aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen setame aman kipi ponsi kedamtang Paipai niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo-an sorkar asai hem lapen lo kecharli ahem kangkir asai dengpon. Rongmongve pen Lovesing Terang, Karbi Anglong Live.